Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Кьасумхуьруьн телевидениеди райондин школаяр цӀийи чими авунин сезондиз гьазур хьунин гьал ва школайра чими тӀуьнар гунин гьал ахтармишзавай передачаяр давам хъийизва. Къе чун атанва Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин школадиз. Малум тирвал, им райондин чӀехи школайрикай сад я, чешнелу школа я. Ина и кӀвалах гьикӀ тешкилнаватӀа ахтармишна. Малум тирвал, пака 15 лагьай октябрдиз чимивал тунин сезон башламишзава. Чна чи кӀвалах гьа и мярекатдилай башламишда. Ну, отопительный сезондиз школа гьазур хьанвайди я, вири михьивилер, вири акъуддай, дегишардай турба, кран дегишарнавайди я. Котёл гьазур я, котёл, инал алай котёл, 12-й годдин котёл я, ну, ибур запасной котёлдик хьана кӀанзавайди я инал. Кьвед лагьай котёл эцигиз агакьнавач, заявкаяр чна ганвайди я. Можно сказать, каждый год, ну, запасной котёлдал кӀанзавайди, резервный котёл, вучиз лагьайтӀа чизвай туш гьикӀ жедатӀа, ада оборудование вуч гьикӀ тухудатӀа, ада хъуьтӀуьз са арада жив къвана, къаяр хьана, са котёлди отказать аватӀа, кьвед лагьай котёл запасной хьана кӀанда. Заявкаяр чна гана. Ахпа кьвед лагьай вопросни ава, а вопросни чна адал зам по ХЧ Русланазни лагьанвайди я, редуктор, инал алай редуктор, ада, газовый редуктор. Гьам идан къене, котельныйдин къене хьана кӀанзавай шей туш. Гьам чи балансдални алай туш, гьам балансдал хьана кӀанзавайди я газовый хозяйстводин. Газовый хозяйстводин заявкаярни гана чна, ихтилатарни авуна, фена рахунвайди я, чтобы они вывели этот редуктор за нашу территорию. Классра, спортзалра, коридорра, вири проверка авунвайди, батареяр проверка авуна, яд цана, системадиз вири прогонятьна, насосар кутуна, вири гьазурзавайди, пака Аллагьди гайитӀа цӀай ядайди я. Школада котёл справляется, котёл, хъсан котёл им, школада чимизвайди. Гьихьтин къецел къай хьайитӀани, школадин къене температурный режим лап хъсанзавайди. Менюди чуватӀа лагьа, меню. Менюди авазва чаз пловни ава, суп гороховый с мясом, вот куриное мясо. Суп гороховый, вот мясо на первое. Помидоры и огурец. Вот чайни ава, фуни ава и шоколадный конфет аквазва. Ихьтин конфетарни гуз чна гьарда сад. Ибурни ава менюда. Куь меню гьар юкъуз дегиш жезвани, гьафтедин къене дегиш жеда, гьихьтинбур чи ихьтин милли тӀуьнар гузвани куьне? Только горячее. Первое, второе, третье. Компотарни ийизва, сухофруктарикай, курагадикай, сокарни хкизва, ими по очередями. Вот так мы варим. Один день чай, другой день компот, другой день соки. И вот так меняем каждый раз. Хкизвай якӀун маса ихьтин продуктрин качество ери гьихьтинди? Нормально, пис туш. Рази яни куьн? Рази, нормально. Аялри, ну, диде-бубайри вуч лугьузва? Они довольны, довольны. Рази я ман? Мясо, мясо без костей не бывает, кӀарабни жез, кӀарабдал чна бульондал амани ийизва, на первое ахъайзва, с мясом. Куьн ина шеф-повар яни? Квез и кӀвалахзавай работникар бес жезвани? Ваъ, бес жез, чун кьве кас я авайди. 140 аял ава. 241. А, 241 даже. Вдвоём мы не успеваем. Кое-как всё справляться, справляемся. Вчера до 7 часов мы, с 6 до 7 мы каждый день работаем. Вот так устаём, правда, чаз хьана сад кьван са куьмек кьван кӀанда чаз. Правда, у нас очень маленькое помещение для продуктов, но когда много, уже много товаров привозим мы. Иногда нет-нет, вот тут остаётся у нас тут. Вот. Ина квез са гьафтедин продукция, точно? Са гьафтедин. Бес жезва, ма, ахпа мад цӀийи кьилел. А потом заново, да. Квез герек, квез исятда чаз аквазва, куь пищеблокда хуьрекризда пич электрический пич ава, холодильникар ава. Бес тежезвай кӀвалахар вуч ава квез? Бес тежедайди я, посуды нет у нас. Стаканов тоже, и тарелок тоже мало. Им къачунвай цӀийи морозилка чаз гила хтанвай як авайди я, ингье. Пакетра тваз хтай як обработка ийиз, гьар са пакетда тунвайди я ина. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чна хабар кьазва гъвечӀи школадин завуч Нина Шахбубаевна Агъарзаевадивай. Школада чими тӀуьнар гун тешкилнавай гьаларикай, вичин фикиррикай ва санлай къачурла, и кӀвалах гьи къайдада тешкилнаватӀа, куьн рази яни, тушни, квез кими кӀвалахар аквазвачиз туш. Валлагь, чаз лап рази я. Гьикьван лагьайтӀани, цӀи чаз гзаф тӀуьнар ам хьанва, артухар хьанва, гузвай къимет артухар авурдалай кьулухъ тӀуьнарни артух хьанва. Первый, второй, третий блюдояр вири ийизвайди я, салатни ийизвайди я, ахпа киселар ийизвайди я, компотар гузвайди я, емишар гузвайди я, бананар, апельсинар, маса къафетар, печеньеяр, гьахьтинни гузвайди я. Аялар лап рази жезвайди я, вирида незвайди я. Абуру поварри гьазурни, высшей квалификациядин поварри чи, гьазур лап дуьз къайдада ийизвайди я. Пакама хтанвай чна проба сниматьзавайди я атайла школадиз, зани, медсестрадини, килигзавай тӀуьнар гьикӀ аватӀа, запись ийизвай журналда. Ахпа ада пробаяр сниматьна холодильникдани твазвайди вичин абур порцияр, чтобы са кӀвалахни тахьурай, гьамиша гъилик кваз хьурай лагьана, гьихьтин хуьрекар авунватӀа. Разнообразие гьар юкъуз, дегишарзавайди блюдояр. Са юкъуз авур хуьрек пакад юкъуз ийиз тазвай туш чна, аялри недач акӀ хьайитӀа. Ахпа аялриз верчерин як, муькуь малдин як гудайла, хъсандаказ йигана нез жедайвал, тӀурунал тӀуз жедайвал хъуьтуьлдаказ ийиз тазвайди я, вучиз лагьайтӀа аялар я, ялиз, галчӀуриз жакьван тежедайвал, вахт фидайвал, гьакӀ тахьурай лагьана, повардизни гьа кӀвалах лап хъсан чизва. Ина исятда хабар кьуна са-садавай, вуч неда сифте первыяр блюдояр цана квез аквазва, исятда незва абуру. Ахпа чпиз второяр жезвайди. Къе абуру салат авач, къе помидоров ни ава, ам салатдай тир им, тирвал я, но обычно бурачный салат, морковный, капустный салат. Ахпа маса жуьре гьабурай квай салатар ийизва. Чухсагъул, чун лап рази я. Лап лагьайла лап рази я. Аяларни тухдал тӀуьна хъсандаказ, чпин настроениени аваз хъфизвайди я, хвешивилелди къвезвайди я. И кьван чӀавалди чаз четинзавай тир аялар буфетдиз гъиз. Ну, тӀуьнар гьахьтин однообразие тир ма авайди. Абур школадиз къведайла экуьнахъ кӀваляй тӀуьн къвезвани, тахьайтӀа школадал вил алаз акъвазни? Са паяр тӀуьн къвезвай хьтинди, ну, ятӀани иниз атайла, вирида недайла аялри ам жедайди, аппетит чух жедайди, незва абуру. Хъсандаказ за хабарар кьурла, особенно первый классра авайбур хъсан лугьузва, чӀехи классриз уже выборочно жезва, сад-кьвед кӀватӀ ийизвайбур жезва, гьакӀ жезва. А ибуру лап хъсан низ квез исятда аквазва ацукьна, са аялни къерехда акъвазнавач. Вирида исятда недайди, ахпа второй исятда аш ава абуруз, да, узбекский аш авуна. Ахпа гьам неда, помидоров нин вири исятда эцигдайди я. Всё аккуратно, обрабатывается постоянно, медсестра наблюдениедик квайди я. Хлоркадалди обработка ийизвайди я, абурун чна проверка ийизвайди, гьар юкъуз посуда ам ийизвай чкаяр, дезинфекция ийизвай чкаяр, вири-вири. Аялри кӀаник къведайла гъилер чуьхвена, обработка авуна учительницади гвазвай пшикалка, гьабур гьанал эцигна, обработка авуна гъилерни къвезвайди. Масочный режим чна чаз соблюдатьзавайди я, гила муаллимри чпи кӀвалахда тарсар гудай арада алукӀзавайди маскаяр, ма авайди я гила хъел. Чухсагъул, чухсагъул. Бес. Чухсагъул, валлагь, чи гьукуматдиз чухсагъул ихьтин условияр создаватьнавай чи аялриз. Аялар, куь шумуд лагьай класс я? Первый класс я. Квез куьне гьар миша незвани, гьар юкъуз незвани куьне тӀуьнар? Вири тӀуьнар незвани куьне? Квез виридалай вуч кӀанда? Гьихьтин тӀуьнар кӀанда? Супар кӀанзавани? Верчпар кӀанда квез? А салатар незвани куьне? Иниз къведайла гъилер чуьхуьзвани? Аферин, аферин. Тарсар гьикӀ я куьн? Аферин. Гьуьрметлу тамашачияр, чна чи ихтилат давам хъийизва школадин директор Устаев Зубаил Мегьамедовичахъ галаз, чаз акурвал школада чимивал хуьнин система кардик кутунва, кардик кутазва, дуьз лагьайтӀа, пака цӀаяда чимивилер твада ва пищеблокда физвай гьаларни чна квез къалурна, анал са жуьре лагьайвал бес тежезвай кӀвалахар амазма, тӀуьнар хъсан гузватӀани, ну, са жуьре месэлаяр амазма. Гьа и месэлаяр, Зубаил Мегьамедович, чаз куьне ачухна кӀанзава, гьикьван вахтунда гьялиз куь планрикай ва лазим структурайрал куь тӀалабунар агакьнавани хабардар гун. ТӀалабунар чна агакьарнавайди я, тӀалабунрихъ ябни гузва чи, чаз исятда авай четинвал по питанию хьайила, чаз авай кьве работник я, 240 аялди фу незва школада. Гьабур къабни чуьхуьзни, хуьрек ийизни абур агакьзавач, гьадан патахъай чна заявка ганвайди я, и начальник управления образования в курсе, и глава администрациядални агакьарзавайди, чна заявка ганвайди я, чтоб хотя бы состав чаз гьелелигда добавить хъийидайвал, къаб чуьхуьдайди, ам идад агакьдайвал. ГьакӀ кӀвалахна ава. А тӀуьнрин патахъай, питаниедин патахъай аяларни, даже родителярни вири гзаф разизава, исятда хъсанзавайди я, вири условияр ава чаз, пичер, михьивилер ийидайвал, къапар са тӀимил кьван бес тушир, къапарин патахъай чаз куьмек гана чи районэгьлияр ибур, залар гвайбурди, Оруджев Володини и Агъарзади, чпи ана амазма, на первое блюдо абуруз атӀа виликдай чпи посудар ва гьабурни гана чаз. Ахпа тахьайтӀа маса вопросар чаз питаниедин патахъай организованно вири вахт-вахтунда хкизвайди я, свежий якни хкизва, свежий продуктарни хкизва, квез аквазва, аялри ненизва, аялриз ам авач, морозильный камера хкана чна, як хуьдай чка авачир, 240 аялдиз килигай вахтунда бицӀи я, помещенияр бицӀи я. Ну, гьадан патахъай чаз Гьабидуллагь Исмаиловични атана, Нариман Шамсудиновични атана чи ихтилат хьайиди я, может быть, за счёт ада актовый залдин патахъай са тӀимил кьван рекьикь хъувун, гьаниз кухнядиз добавить ихьтин ихтилатар авазвайди. А котельныйдин вопрос мад гьазур хьанвайди, вири квез акуна, ну, ава отопление, гьа абур я, регистрар алай чка, регистрар ава, батареяр алай чкада батареяр ава, школада чимизвайди я, школа к отопительному сезону гьазурна, вири пичер, вири насосар подключатьна, яд качатьна, вири авунвайди. Ну, единственный мад са вопрос авайди, чи резервный котёл авач школадиз, резервный котёлдин патахъай чна ихтилатарни хьанвайди, Русланди лагьанвайди я. Гьа гьам хьанайтӀа, са тӀимил кьван гьадакай мукъаят хьана кӀанзава чун, патахъай кьуьд юкъуз къвезвайди, хтӀуьз садан са котёлди отказатьайтӀа, резервный котёл кӀан жезва. Хотя бы, ну, исятда алай котёл хъсан, мощный котёл я. Гьихьтин температура къецел хьайитӀани минусовой, школадин къене чимивал лап хъсанзавайди, лап са перем алаз къекъведайвал авазвайди. Чухсагъул, чухсагъул, Зубайр Мегьамедович, чна умуд ийизва куьне инал лагьай бес тежезвай месэлаярни вичи вахтундал нубат-нубат абурни кьилиз акъуддайди. Квехъ агалкьунар хьуй. Сагъ хьуй, чухсагъул, Аллагь рази хьуй. Квез шадвал хьуй.